Ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov nej pab tuaj txhawb nqa tij laug Tsav Toom tus YouTube, muaj lub npe hais tias Tsav Toom Hawj channel li qhov kuv sau ntawm no. Lub hauv dej txhawv kiag los mas nyob rau tim no ntag ob tsoom phooj tsoom ywg os. Qhov no pem na. Lub qhov dej kiag yog mus qhov no pem lawm. Lub qhov dej nyob no pem na. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tam sim no peb tuaj puag tom uas Moos Lab, lub moos Moos Lab, lub hiam Moos Lab tuaj txog ntua rau ntawm no. Deb kawg nkaus, yog peb yuav tuaj mus saib tus dej muaj ntses, lub hauv dej los yog lub qhov dej muaj ntses tshaj plaws nyob rau ntawm no, thiab yuav tuaj mus saib tus nyuj uas muaj ceg ntau ntau nyob rau ntawm no. Tam sim no tuaj txog no peb cov poj niam mas nkees kawg li, tus khoov li cas los muaj li na, tsaug zog kawg li. Tuaj puag tag kis no thaum sawv ntxov ces tsis twb yog 2 moos uas yav hnub qaij lawm na. Poj niam mas sab kawg li tsis tau kiag li lawm. Tij laug Tsav Toom, tham me ntsis seb. Nkees tham li lawm. Tuaj txog lub hauv dej muaj ntses puas yog? Kuv mus nug Nyab Laj, Nyab Laj hais tias mus ntawm no mus ces mus tsev lam li yog 600 mev thiab ces txhob sab laug. Thaum sab laug ces hla ib tug choj thiab ces nyob kiag rau ntawm tus choj sab tim ntej no ne. Ua li no yog. Nyab Laj hais li ntawd. Zoo kawg. Ib tsoom phooj ywg sawv daws pab tuaj txhawb nqa tij laug Tsav Toom tshooj YouTube muaj lub npe tias Tsav Toom Hawj channel no na yom. Ua tsaug ntau na. Puas sab kwv ne? Sab thiab yom. No yog kwv Suab Meej Hawj thiab niam ntxawm nkawd na. Pab txhawb kwv Suab Meej tus YouTube muaj lub npe tias Suab Meej Hawj channel no thiab na yom, ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Yuav txog lawm kwv yom puas yog? Yog li koj ces twb lig twb ces peb mus kiag xwb lauj. Yog kawg, peb npaj mus na. Nej npaj siab saib peb yuav mus saib tus dej muaj ntses coob tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no na. Tij laug Tsav Toom puas yog tus dej no muaj ntses coob tshaj plaws hauv ntiaj teb no puas yog? Yog ntag as. Yog li koj mus saib seb ho yuav coob npaum li cas na yom. Yog kawg. Tam sim no peb twb tuaj txog hauv no peb tab tom yuav pib pem no na. Yuav pib pem no mam pais. Niam tij thiab niam ntxawm peb sawv daws tuaj ib hnub no ces sab tag li na. Nyab Laj mas tuaj coob tiag tiag. Lawv mas tuaj nroo ntws xwb, tuaj nroo ntws tuaj mus yuav pib xwb. Ces tam sim no kuv yuav tau pib rau peb na, peb tab tom yuav mus ib tug neeg no yog Koj ntsia muaj ib co Nyab Laj. Daim no, daim ces yog kwv hab nam ntxawm tus yuav rau peb na. Ces ua tsaug rau mas tus kwv, mas tus ua kwv hab, yuav rau peb thiab na. Ces peb yuav mus saib ntses na, tam sim no na saib lub qhov ntses uas muaj ntses tshaj plaws na. Nej sawv daws nrog peb pais na. Nyuaj zog rau qhov kuv ris nra ntau heev, hnyav kuv heev xwb. Muaj ib lub rau kuv ris mas. Koj tsis nug pem qhov koj yuav pib saib lawv puas muaj ntau yam kawg nkaus li na. Lawv Nyab Laj mas mus twb los zom zaws lawm. Lawv twb mus los ces lawv twb tawm rov los na. Lawv ua tab laj ntau kawg ncig tej ntug kev no. Tsw tshuaj kawg yom. Ua tsw lawv cov niag tshuaj lawv ziab koj puas yog? Peb ob peb leeg coob kawg. Lawv mas tuaj coob kawg nkaus li. Ib co Nyab Laj xwb cov no. Li ces ib pliag mam muaj ib lub kuv ris os. Txog qhov no ces xyov muab pib rau cov ntawd los cas es. Txog ntawm no, coob kawg yom. Txhob. Lub pas no yuav ob hnab no pub ntses. Kuv pom. Tab tom yuav ob hnab pem no pub ntses. Peb pais mus saib ntses lawm. Kuv pom ib co uas tsho ntxim hlub kawg, ib ntsis wb los yuav ib leeg ib lub rau wb ob tug me nyuam. Kuv yuav kawg. Koj saib, Nyab Laj pub no mas coob tiag tiag li. Coob tiag tiag li. Coob tshaj plaws li lawm, hauv no mas yog ntses tseem tseem xwb. Muab koj hnab pub rau las, muab koj hnab pub rau las. Ntses loj tiag tiag li. Coob tshaj yog. Los lawm los yog. Koj muab hnab no daws pov rau, ib qho pov rau. Tsuab me me, tsuab me me. Coob tiag tiag. Coob tiag tiag li. Ua cas muaj ib co txawv tshaj yom. Coob tiag tiag li. Muab los kuv pov thiab. Pov paj rau noj xwb na. Coob tshaj plaws li qhov no. Puag nrad muaj ib co Nyab Laj tuaj pub no mas coob tiag tiag li. Ua cas koj ke pub ntses koj ke noj thiab? Cas loj luaj yom. Loj tiag tiag li. Kuv thaij koj saib tiag saib. Cas loj luaj. Cov phooj ywg sawv daws, peb tuaj txog ntawm uas lub qhov dej muaj ntses coob tshaj plaws li na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Cov ntses ntawm no kuj tsis paub tias yog ntses dab tsi, ntsia ntsia kuj zoo nkaus li pas nees, ntsia ntsia kuj zoo nkaus li pas naib, pas nib tej ko tab sis kuj paub tsis tseeb hais tias yog ntses dab tsi thiab coob coob kawg nkaus li na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. No tseem yog cov tsawg os, cov ntses zoo nkauj tshaj mas zoo li tus ntawm no. Ntxim qab kawg nkaus tab sis qhov chaw muaj ntses no lawv tsis pub tib neeg txhom li, yog li ko yeej tsis muaj ib tug tib neeg yuav uas txhom tau tej ntses no noj li na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Tsuas yog sawv daws pheej saib ua si xwb. Qhov coob tshaj plaws yog nyob rau tom no. Luag hais tias ntses coob tshaj plaws npau xi cuag kas no ces yog tej no na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Qhov no mas coob tiag tiag li lauj. Ci ci saum hnub thiab yog li koj pom tsis tshua tseeb thiab kuv mam coj peb mus saib seb uas puas coob tiag tiag los tsis coob li. Ntawm no na, npau xi cuag kas xwb na. Coob tiag tiag koj niam yog. Koj niam puas coob? Coob kawg yog. Coob tiag tiag li yog. Coob tshaj plaws na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Ntses mas npau xi cuag kas xwb lauj. Loj tshaj plaws na, kuv mam tso ib co ze ze pem no peb saib na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Cov ntses no loj kawg kiag li os. Noj mas ntxim qab tag tag li na. Coob tshaj plaws li. Tus dej no nws tsis yog ib tug dej tob tob, nws yog ib tug dej ntiav ntiav xwb tab sis muaj ntses coob kawg nkaus li tsoom phooj tsoom ywg. Coob tshaj plaws na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Loj kawg. Zoo nkauj tshaj plaws na. Coob kawg kiag na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Ub, tom no kuj coob tshaj plaws na. Coob tiag tiag li lauj. Loj tshaj plaws na tsoom phooj ywg sawv daws na. Zoo nkauj kawg nkaus tib co loj liab liab. Zoo nkauj kawg nkaus, thoob plaws lub pas dej no yeej muaj coob npaum li no na. Peb yuav mus saib saib lub qhov dej no xaus rau qhov twg, tej cov ntses ho mus xaus rau qhov twg, ces nws ho yuav coob tag npaum li ko ib tsoom phooj ywg. Ub, coob tiag tiag na. Saib na, poj niam tab tom pub, koj niam koj pub ntses los koj niam? Ntses coob tiag tiag, poj niam tab tom pub ntses hauv no na. Poj niam thiab niam ntxawm nkawd tab tom pub ntses hauv no na. Coob tiag tiag, npau xi cuag kas xwb cov phooj ywg sawv daws. Tib co ntxim ntxim qab xwb na. Txhua txhua hnub no yeej muaj neeg tuaj saib coob kawg nkaus nyob rau ntawm no. Tsis hais peb cov Hmoob los yog uas Nyab Laj los Pob Yib los yeej tuaj saib coob coob kawg nkaus li. Ntses coob tag tag na, npau xi cuag kas xwb na. Luag tej hais tias ntses coob cuag kas no ces yog li no ntag los mas. Coob cuag ntsaum coob cuag kas no ces yog li no ntag. Coob tiag tiag li. Ub, cov ntawm no thiaj loj tiag tiag li. Loj tshaj plaws na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Loj kawg kiag li na. Coob tshaj plaws. Qhov no dej tob zog nws nkag mus tob zog lawm pom tsis tshua tas xwb. Kwv tij neej tsa Hmoob mas tsis tshua pom muaj tuaj qhov no tab sis yog uas lwm haiv neeg xws li Nyab Laj mas lawv tuaj coob coob kawg li na. Cov no yog Nyab Laj xwb, haiv neeg Nyab Laj xwb. Ho peb Hmoob mas tuaj tsawg tsawg li os, tuaj tsis coob li na. Pem lub hauv los pem koj puas coob? Pem koj tseem muaj ib co thiab yom? Tseem coob tshaj qhov no thiab los? Puas yog me kwv, pem koj tseem coob tshaj thiab los? Ua li puas yog? Xauj qhov no kom tag, ua cas nram no tsis tshua muaj lawm yog? Khiav tas rau pem ne. Khiav tas rau pem puas yog? Ub, kuj coob tab sis mas muaj tsis tshua coob them lawm yog? Koj saib cov ntawm koj puas yog cov niam no rau cov me nyuam ne yog? Yog los yog, ib yam tus loj loj tiag ntshe yog tus maum vaj yog. Koj saib twb muaj cov me nyuam ntau heev ntawm koj ne. Yog los muaj ib txhia me me na yog. Koj xav tias cov no puas noj tau thiab? Kuv xav yeej noj tau xwb tab sis mas ntshe yog lawv tias ntses dab tsi ne yom, ntses ntuj tso los ntses huab tais no pob hais. Ces lawv thiaj tsis noj no pob, lawv thiaj li uas tseg saib xwb xwb li no na. Ces ntawm no tseem yog nram qab xwb, hais lub qhov es tawm pem los nyob pem toj pem puas yog? Peb mus txog pem lub qhov kawg thiab so li na yom. Coob tiag na, cov phooj cov ywg sawv daws na. Kwv Suab Meej wb ob tug poj niam mas zaum rawv hauv no saib xwb, tsis xav mus qhov twg, coob dhau lawm. Coob tiag tiag, cuag kas xwb cov phooj ywg. Laus neej no tsis tau pom ib co ntses coob npaum no na. Thiab cov ntses no los peb kuj tsis paub tias yog ntses dab tsi li thiab. Txhob txhom koj niam. Vim yog tias lawv hu ib txhia, cov nyob rau sab uas Theej Huav no lawv hu tias kav theem, tab sis cov nyob rau Has Nuaj lawv hu kav boov no na. Yus kuj tsis paub tias yog ntses dab tsi thiab no na. Vim rau qhov peb Hmoob peb tsis yug cov ntses no ces peb tsis paub tias yog ntses dab tsi no na. Zoo nkauj tiag tiag, zoo nkauj tshaj plaws na, cov phooj cov ywg sawv daws na. Poj niam wb mas yuav paj mas pub rawv xwb. Cov no pub rau ntses noj. Npau xwb. Ub, yus. Coob tiag tiag. Coob tshaj plaws ntawm qhov poj niam zaum ntawm no. Coob tiag tiag li na, cov phooj ywg sawv daws na. Mus peb mus pem hauv saib, me kwv. Mus pem hauv seb mus qhov twg mus. Mus sab tim koj mus yom. Tam sim no peb mus rau pem hauv seb uas ho yuav coob npaum li cas thiab. Koj niam pais pem hauv saib. No yog nram qab pas dej xwb. Peb yeej mus rau pem hauv seb ntses ho yuav coob npaum li cas thiab. Peb muaj uas peb khub niam txiv tuaj na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Coob kawg kiag li, qhov coob tshaj plaws nyob rau ntawm no. Peb yuav mus rau pem lub hauv. Cov ntses no yog tawm pem tib lub hauv dej pem los xwb, yog li ko peb yuav mus rau pem hauv dej seb uas puas pom pem ko seb ho tawm qhov twg los tiag. Yeej muaj tib lub hauv dej nws yeej tawm kiag pem hauv dej los ntag no na, hnov sawv daws cav li ntawd na tsoom phooj tsoom ywg. Yog li ko kuv yuav coj peb mus saib seb uas, ub, cas ob tug no twb tsis pub txhom cas nkawd ho txhom. Coob kawg na. Ub, cov no mas yog me nyuam xwb, nws yeej ua tau ib co me nyuam lub li no cov phooj cov ywg sawv daws os. Yeej ua tau ib co me nyuam coob coob li no. Cov maum laus ces twb loj li no lawm, ho cov me nyuam ces tseem me me, muaj ib txhia liab liab daj daj zoo nkaus pas nais na. Zoo nkaus pas nais na. Ub, coob kawg pem no, cov phooj ywg sawv daws. Pem no mas coob tiag tiag li. Ub, coob tshaj plaws, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Coob tiag tiag. Coob tiag na, cov phooj ywg sawv daws na, coob tshaj plaws li os. Ntses mas npau xis cuag kas xwb na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Lub hauv dej no, lub qhov dej no yeej muaj ntses coob tiag tiag li, tsis yog lam hais xwb, yus tuaj txog no yus yeej pom hais tias coob tiag tiag li ntag. Laus neej no tsis tau pom dua ib lub qhov ntses es yuav muaj ntses coob tag npaum li no cov phooj cov ywg sawv daws. Zaum no tuaj pom kiag ntawm yus lub qhov muag lawm ntag na. No yog ib qhov chaw thoob thiaj, ib qhov chaw ncig ua si. Yog li ko niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lawv kuj tuaj ncig coob coob kawg, feem ntau yog Nyab Laj xwb. Qhov pas tas peb xauj yog nyob rau pob nram tus uas choj pob nram no. Qhov pas tas peb tuaj muaj coob coob nyob rau ntawm no. Peb yuav mus rau sab pem no saib ho yuav coob npaum li cas thiab yuav mus rau pem lub uas hauv dej. Ub, pem no kuj coob tag zog na, cov phooj cov ywg sawv daws na. Ub yug, qhov no mas thiaj li txawj coob tiag tiag lauj. Cuag kas xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Coob tiag tiag li os. Nej pub, nej ua siab siab kom cov ntses khawv tuaj na. Coob tiag tiag na. Ua siab siab kom cov ntses khawv tuaj. Ces kuv mus rau sab pem no saib neb pub sob cas coob luaj. Koj niam tij pub ua ke ntawm koj. Ub, coob tiag tiag li os cov phooj ywg sawv daws. Cas yuav coob ua luaj li tiag lauj. Npau xi no xwb na. Coob tiag tiag li na cov phooj ywg. Lub qhov ntses no mas tsim nyog peb sawv daws tuaj saib kawg nkaus li os cov phooj cov ywg sawv daws. Coob tiag tiag. Coob tiag tiag cov phooj ywg sawv daws, tsis tau pom dua ib co ntses coob npaum no li. Sawv daws mas tuaj saib coob tiag tiag li lauj. Coob tiag tiag cov phooj cov ywg sawv daws lauj. Coob kawg kiag li os. Qhov ntses no tsis paub tias yog ntses dab tsi li, nej cov niam cov txiv nyob rau teb chaws vam meej uas nej ho paub txog tej tsiaj no nej ho sau ntawv comment tuaj qhia rau peb thiab, yog seb yog ho hu li cas na yom. Peb nyob rau npab nauj xwb peb tsis tau yug tej ntses no hlo li, yog li kom peb twb tsis paub txog tej ntses no hais tias npe hu li cas thiab yog ntses dab tsi. Rau qhov nyob rau peb zej peb zos tsis muaj tej ntses zoo li no li ces yus kuj tsis tau pom dua tsis tau paub dua li. Kuv tus poj niam tab tom pub ntawm no na. Cov no mas coob tshaj plaws loj kawg li cov no. Ntawm no tsis muaj ib tug me li, tib co loj loj xwb. Loj kawg kiag tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Loj tshaj plaws li. Koj niam nws puas noj na? Noj na. Coob tshaj yom. Lub hauv dej no muaj ntses tiag tiag li lawm, lub hauv dej no mas lawv yeej tsis pub txhom noj los lawv tsuas yog cia no saib xwb. Yus tuaj los yus yeej tsis muaj cai yuav txhom noj li os, yeej yog saib xwb. Yog kawg, peb coob qhov no rau pem lawm, peb tseem yuav mus qhov no pem thiab na. Mus yav pem koj sob koj niam. Mus yav pem no saib uas puas muaj uas ntses pem no lawm. Ntawm no los yeej tseem muaj coob kawg na. Nkag dub nciab xwb. Loj kawg li. Loj tshaj plaws li. Tus dej no ib tug me nyuam dej ntiav ntiav xwb tab sis kuj muaj ntses coob kawg nkaus li tsoom phooj ywg. Lub qhov dej nyob pem no xwb ntag na. Xav ntshe tias lub qhov dej mus rau twg no yog twm rau ntawm ko xwb os. Mas ntawm no thiaj li coob coob li no na. Ib tsoom phooj tsoom ywg, lub qhov dej los nyob pem xwb, xav ntshe tias coob npaum no lub qhov dej nyob rau qhov twg no. Txhawv kiag ntawd los xwb sav. Nyob rau pem toj pem no xwb os. Lub qhov dej yog nyob ntawm ko xwb koj niam yog? Puas yog? Lub qhov dej yog nyob qhov no ntag yog? Tus maum nyob pem no niam tij. Tus maum nkaum pem lub qhov pem, tus maum tawm tsis tau los no. Ces thiaj xya cov me nyuam tawm los nram no. Coob tiag tiag li os cov phooj ywg, no yog pem hauv na, pem hauv dej na. Lub hauv dej txhawv kiag los mas nyob rau tim no ntag os tsoom phooj tsoom ywg os. Qhov no pem na. Lub qhov dej kiag yog mus qhov no pem lawm. Lub qhov dej nyob no pem na. Txhawv kiag pem no los ces cov ntses zov rawv ntawm no xwb. Lawv ib txhia tham mas hais tias lub qhov dej no mas tus maum ntses loj loj nyob rau pem tawm tsis tau los ces nws nyob pem nws pheej yug me nyuam pheej yug me nyuam ces cov me nyuam me cov me nyuam thiaj tawm tau los nram no no na. Cov phooj ywg, ces kuj tsis paub tias xyov puas muaj li los tsis muaj tab sis lawv kuj tham li ntawd na. Mas tej zaum yuav muaj ntawd thiab. Lub qhov no mas ntses coob tiag tiag cov phooj cov ywg sawv daws. Coob tiag tiag, tau saib mas kwv tij neej tsa Hmoob tau saib mas lom zem kawg nkaus li na. Coob tiag tiag li. Qhov no yog kiag lub qhov ntawm na cov phooj cov ywg na. Nej cov tsis tau tuaj saib tsis tau tuaj pom mas tuaj ncig teb chaws yuav tsum tuaj kom txog lub qhov ntses no thiaj li uas tsim nyog uas tuaj ncig teb chaws Theej Huav no na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Coob tiag tiag li na. Ib qho tshwm me pem ko puas yog? Laus neej li no tsis tau pom dua ib lub qhov ntses coob npaum li no na. Lub no mas thiaj yog qhov ntses qus tiag tiag li, coob ib sim neej li tsis tau pom dua li. Tsis yog pas neeb ua koj niam, tsis yog pas nib pas yuv pas khob tiag. Coob kawg, tawm pem qhov pem ko los ces nws nkag raus dej qhov no rau puag nram ko lawm. Nkag raus dej qhov no mus rau puag nram tej nram ko lawm. Coob tiag tiag li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab kawg nkaus uas zaum no peb tau ncig tuaj txog uas lub nroog Theej Huav ntawm no. Coob tiag tiag li na, dub nciab nciab qhov no pem xwb. Lub qhov no mas coob tiag tiag na, cov phooj cov ywg sawv daws na. Ncig tuaj txog lub qhov no mas zoo siab tshaj plaws li. Xav zaum rau qhov no saib xwb cas yuav mus coob luaj tiag cov phooj cov ywg sawv daws lauj. Npau txi cuag kas xwb. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Qhov no ntshe nws mus puag pem cov pob zeb pem, koj ntsia tshwm ib qho pem ntses twb tawm tawm pem. Ntses nyob pem thiab. Coob tiag tiag koj niam yom. Coob npaum ntawd tab nws kuv hais nws kuj tsis tuag na yom koj niam yom. Rau qhov cov dej no ntshiab heev na. Cov dej ntshiab heev lawm lawv tsis pub txhom noj li. Yog, yog, muaj ib co me me yog. Cov no ntshe nyuam qhuav daug xwb yom. Muaj ib co me kawg yog. Nco me kawg, me aiv kawg tau. Ces yeej yuav ua me nyuam pem qhov pem tiag ub yog koj niam yog. Ib co me me li no nrog na. Cov mas liab liab xwb tsis dawb dab, muaj ib tug me me puag tid mas thiaj dawb dawb qab plab. Me xwb. Ib tug loj loj ntawd. Ua yog tsis yog ntxeev xwb os koj niam os. Yog thaum ntxeev qab plab yeej dawb hos. Koj saib tid ne yog ntxeev ne, twb tsis tau kev mus kiag mas tej thaum mas cia li ntxeev xwb. Koj ntsia muaj ib tug ntawd mas yog yus phim as. Kav rau fi, ntses tuaj ti ub yog kawg tus no ntses tuaj ti yog. Ntses tuaj ti os, kav rau fi os. Tus no, tus no ntses pob txha ne, ntses pam nees ne tus no na. Tab nws nyob nrog cov ntawd nws cia liab li ntawd na yog. Yog kawg no ntses pam nees. Ces qhia rau nej sawv daws paub na, cov phooj cov ywg, lub no yog lub qhov ntses ntag, qhov dej muaj ntses ntag na. Coob tiag tiag, txhob tsom koob thaij tag, tsom tag los tsom thiab xwb lauj cov phooj cov ywg sawv daws lauj, vim coob dhau lawm. Vim coob dhau qhov coob li lawm cov phooj ywg sawv daws. Ub, yog tias yus lam txaug tau lub qhov no mus saib pem toj pem seb puas muaj dab tsi nyob pem ua cas yuav muaj ntses coob tag npaum li ko. Yuav muaj tus siv yeej dab tsi nkaum rau pem ces yuav ua tau ntses coob luaj tawm pem no los li. No yog ib lub qhov ntses qus xwb, ib txwm yeej muaj ntses zoo li no na. Sawv daws yeej tuaj pub zom zaws tuaj saib li no. Cov no puav leej yog tib co tuaj ncig saib ua si xwb. Muaj pam nees los? Zoo nkauj tiag tiag yom. Zoo nkauj tiag na. Coob tiag tiag na, pem hauv no tseem coob tshaj nram ko thiab cov phooj cov ywg na. Zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj ib sim neej li na cov phooj ywg na. Cov Nyab Laj tej lawv kuj coj lawv tej me nyuam tej tuaj pub ntses li no thiab. Ub, yog los yog. Thiab coj kuv tus me tub ntxawg tuaj kom txog ib zaug nyob rau sab nram no nws thiaj li tuaj pom cov ntses no. Kuv tus tub ntxawg mas nyiam ntses tshaj plaws ib sim neej li lawm. Ib hnub nkaus. Tsis no lawv los saib coob tshaj puas tas thiab tam sim no na. Tam sim no sawv daws tseem tuaj coob tshaj puas tas lawm thiab. Ub, thaum lawv los coob coob no mas tsis tshua zoo saib ne, thaum los coob coob no mas lawv ua kov kov mas ntses nti nti ne, ntses tsis nkag zoo zoo ne. Sib ze thiab ne. Tab sis tu siab qhov uas tsis muaj peb Hmoob tuaj hlo li, peb kwv tij neej tsa Hmoob tsis pom ib tug hlo li, yeej yog peb khub niam txiv thiaj tuaj txog ntawm no xwb. Tib co Nyab Laj nkaus xwb. Nws kuj tsis muaj ntau thiab, tus dej ntses lub qhov ntses no lub qhov yog ntawm no ho thaj tsam qhov no mus rau nram ko ces li uas 70 mev tej ko xwb tsoom phooj ywg. Ho yog uas deb tshaj los tsuas yog 80 mev tej ko xwb. 70 80 mev xwb ntu muaj muaj ntses no ho dhau nrad ntses kuj tsis khiav mus nrad li thiab. Ib ntsis peb ho mus saib nram qab seb uas dhau nrad lawm ntses ho puas khiav mus nyob rau nram qab thiab. Xauj qhov pem ko los? Kuv xav xauj qhov no kiag xwb koj niam. Koj qhia kuv tso no. Kuv saib kom ib pliag nws ua nres tso, nres tag tso. Coob tiag tiag li na cov phooj cov ywg sawv daws na. Ub, cov me nyuam no ntshai kawg na. Cov me nyuam no lawv tau ib rog plhaw xwb na, tus ntses cia tuaj. Ub, saib npaum no xwb lauj, txawm zoo nkauj npaum twg los saib npaum twg los yeej yus pom lawm ces yeej zoo li qub xwb ces saib npaum li xwb lauj cov phooj cov ywg sawv daws lauj. Koj hais tias koj coj wb mus saib qhov twg no? Muaj ib lub tshwm pem ko. Nram no lub qhov twb nyob sab tid lawm tab sis tseem to ib lub qhov me me tshwm rau pem no thiab. Ub, tiam sab koj niam yog tseem to ib lub tshwm tim koj thiab yog. Yog, ua cas tshwm ib qho me pem no ntses kuj coob kawg pem no thiab yog. Ub, muaj tej tus loj kawg yog. Qhov no zov rau puas tuaj na. Ub, cov ntses no yeej tsis muaj neeg txhom kiag seej kawg yom. Tuaj tej tus loj loj kawg thiab. Tawm tuaj lawm, cov loj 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 xwb. Ntsia ntxim qab thiab koj niam cov no yom. Ntsia xwb paub tias ntxim qab tshaj plaws li. Lawv tseem mus dab tsi sab saud ne, puas saud tseem muaj chaw ua si thiab ne yom? Kwv, saum no tseem muaj dab tsi thiab yom saum no kwv? Tus nyuaj saud puas yog? Tos li puas yog ho saud ne? Saud lub qhov tsua yom? Tuaj txog lawm ces mus kom txhwb kom txhua li tiag. Thaij ces thaij xwb tiag me kwv tiag. Yog kawg cia, cia kuv ua kom khaj zog tso. Ha? Dab tsi no? Thaij peb tus puj tso. Niam ntxawm tias koj thaij peb tus puj, yog koj thaij peb tus puj tso. Tam sim no peb ua cov niam tsev tab tom thaij duab na cov phooj ywg sawv daws na. Txog qhov no ntses coob dhau ces cov niam tsev tab tom thaij duab tso. Kwv Suab Meej tab tom thaij peb cov niam tsev thaij duab tseg tau saib ua dab muag no na cov phooj cov ywg sawv daws. Rau qhov tuaj txog ntawm no ntses coob dhau lawm ces zoo siab dhau lawm tau tuaj pom ib co ntses coob npaum no. Tab tom thaij duab na. Tus hnav lub tsho daj yog kuv tus niam tsev, tus hnav lub tsho liab lub nrab yog kwv Suab Meej Hawj tus poj niam, ho tus puab rau sab pem cov tab laj pem yog uas tij laug uas Tsaav Toos tus poj niam, yog niam tij Tsaav Toos. Tuaj txog tej no peb cov poj niam lawv yuav thaij duab tso ces lawv thaij duab tso na. Tib co niam tsev toj siab xwb na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ub yus, nti heev kawg li lauj. Neeg kuj tuaj saib coob thiab os cov phooj cov ywg sawv daws os, saib coob kawg nkaus thiab os. Cov Nyab Laj tej lawv kuj tuaj thiab ua ib khub khub tuaj xwb, cov muaj khub kuj muaj, cov tsis muaj khub kuj tsis muaj thiab. Lawv kuj thaij duab ua ke lom zem kawg nkaus. Tej me ab tub me ab naib tej lawv kuj tuaj tib si thiab. Nyab Laj hlo hlo xwb cov ntawm no. Tab tom thaij duab ntawm no na peb sawv daws na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Cia ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, qhov no yog kuv coj peb los saib lub qhov dej ntses na. Ces xaus li no ces kuv yuav coj peb mus xauj rau lwm qhov thiab. Es ib pliag kuv mam li thaij rau peb saib na es qhia rau sawv daws paub hais tias lub qhov ntses no ces yog ntses tawm pem no los. Pem no ntshe yog muaj ib tug maum laus pem no xya me nyuam ces yug me nyuam ces yug tau cov me nyuam tawm los tus maum tawm tsis tau. Ces thiaj muaj cov me nyuam me me tawm los nyob nram no, lawv thiaj loj ib yam li no na cov phooj cov ywg. Ces qhov dej muaj ntses no kuj tsis dav kuj tsis ntev pes tsawg thiab, npaum li qhov no mus rau puag nram uas lub tsev puag nram no na. Npaum li qhov no rau tom lub tsev tod los, qhov muaj khaub ko tom ntej los rau nram uas puag nram tus choj puag nram qhov kawg nkaus nrad xwb. Ces ntu no ces thiaj yog ntu uas muaj ntses tshaj plaws li. Ces nws kuj tsuas yog nyob ib ntus li no xwb thiab kuj tsis nyob mus nram tej pem tej thiab, es thiaj hu ua lub qhov dej uas muaj ntses kawg nkaus li no cov phooj cov ywg sawv daws. Es hnub no kuv coj peb tuaj saib lub qhov dej no yog ib lub qhov dej muaj ntses tshaj plaws li na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Es ua tsaug ntau nej sawv daws txhawb txhawb nqa kuv tshooj YouTube na. Es peb mam sib ntsib dua lwm daim video no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ua tsaug ntau nej txhawb txhawb kuv na mog.